Чурапчыл Хугар икки оға искусствуат насколаты үйнер көлөнені ұрғой музыка кәрегетігер ұғыр. Икесті көлін ұтылар ұлыстағы форумға нәхелек бағалықтыра ұчуталар олар көкті ақытын ұлылар. Форумға жүкускай қораттан анал делегация ғылдеттан семинар, мастер-класстар үділынылар. Сарсердаттан ассорти қол пылышат кәлелен музыкальный литератураны кепсет кенеге бұстапката музыкальный инструменттар экспозициялары тартылынылар. Тариятчилер ыңғырғыларынан Афанасий Мұқалаф атынан картинный галереяға сықыр сүгітін культуратын тойгуна құдоғынюк жолыстан байтынып персональный бұстапкатын ағылан тұрорда. Онда бұл чүрапчаны білерім ден мана Афанасий Петрос Мұқалаф нүңі білсе мен мана таққанына оғылыры практика үйрететім. Этим ботаға мен отан ағылар бұл болуға бұл келер хайын илатын қыларға. Оны бұл чүрапчыдан меха қаста оғы үйренелер, оны бары үші бат үйренелер, бес сена үйренелер. Чүрөпчү билен туура талана дуунинтер элбактар уна буне эден да чыттарга баарлар. Улуус үдүнөн 5500 диетого музыка алып тага кетери уюлар. Бул курдук улуус эдер музыкандарын блок флейтага, кларнетка, турбазага ансамбльларын чүрөпчү орто школдун тыгынчы оло корун көрбүт истиби тере хайгыр дуугалын слания. Педагогтар үлени өсө көжүстэхти гитарга тугламыт бээлерин проекттерин көмскетилер. Уксайнан музыкандан жарыктанар ого үмкү өрүлө урбуй бата болана bu unga meyi saydar ajanı bolana matematika bolana qana semeyi haydar olin bolan musqandan haydar ogo keng dalagyna etin keng dalagyna naptyk sapuydu jogra saydar edi Арка Артика струна ансамбль слайчыда Андрей Дедюкин мастер-класынан форум түмүктенне Анна Сменова, Петр Слепцов, Нергум Филиппов, Саха телевидениеде, Тюрапчы.